Karibu na ndo mwanchi muligirire ansenseme igajende ya magazeti agoro kunga lero asichi gazeti katunyo usanga sumurubuli etu ani yagatembe bono mambia kirotoa kwa ya gazeti ya Taifa Leo ntuko majimegano asinchira ya Bene Kigma na gazeti ya The Daily Nation ni gazeti chinde ni gazeti ya The Standard omwanchi muligirire chubo igora leterwa mangara ya onsi asinchira Bene Kigma kuligirire ya asinchira Bene Kigma Matilda kirotoa imegano asi gazeti ya The Standard ne birenga birasa magazeti ya bono mambia Asi gazeti ya The Standard eri tuko riarero gazeti ya nigiotana we stand with you gazeti ya The Standard usinyombe ga yo uburaria yo bulikibwa mangana maya nigobono yatebire usi emurikirete gatie meganiri ya bereke okora iyo ya bereke kubwaterania aba Kenya kigima usi ya bereke ko bakonya asinchire yamo usinchirende nabo igo asi gazeti ya The Daily Nation about new police unit to spy on you online bono na ndeni go chombe bono kyanyarire ko osigose kyombengira rokyo kyabanyanyimbo bono kirachi gukore merimo yo kurigireria amangana y'ubutumiki bw'emitandao asi aba Kenya onkorogo yaunga kiekorera wi gazeti jana mbwate giga igasoka boko kwane nigikurukwa nero Taifa Lero kwa razangura duniani Oburu Odinga igagoteba ngabono iga nonyenere no agakarete bekwa niko nini some kirenga kirenge kegoteba nitakuwa debeni smart straight. That's okay. Mapema. Embe abona se gazeti iga ya The Standard iri tukori rero ase odingi engana ire ribaga kima nige komurikire gati megano iri yabereke okorekana guseme megano iri ya nyarako bakegotwara ribaga ase umwako yeta kubwa mono gusesa amatuko ama kya etire bono unabona kero kurigireria amangana State House gosoboteneneri gati ya barai bale State House unabona egotana State House rogues bana emurekerete babo Faruk Kibet nabo igwasne semo yende gukwanirire amangana ya abanyanyimbo babere bagutumeka chingurwa se wetane kerengwa se yale gotabuna trained to kill nabo igo asense moyende kumurikira yarenge House of Extortion enyumba iliyo burai ya ikulu eri gose amagachari State House kero yarore bono bakenya bangeni go bare kugenda ro se the moment yo ikasi amagacha yo State House niko kugenda ro kwaegwa agento gityo gose kwaegwa fair yo kwirana and kurwa bukanyora ngabara yabange niko baguchinje birengerero byabo ikirabo ikire asense meyo nabo igo ekamurikira bunge nene yekwera muna House of Impunity kubwatakana namachiko ayo Amerika wetugo akoragana muna nigo ayengerete ensemo eyemo na Haiga nemurigerete ase gati ekinyagitari ekibono ekinyingi kya bachigo fail ose cyanyara ko ba kitari ko ena no bokorerio biya kwetera somurobere osha ekere wata ward of death na kubwa mono sinyagitari buneri ya KNH Kenya National Hospital ekero bono yarorekanete buna omonto yomo asinyagitari yo nikobono achagete korokana gwita abaroire asinchira etaringe endonge nabo igo gekumurikira mu waziri bobocheno musike Aden Duale yareko erera buna yare dispensable ngana bakunyara gutukutwa gusena bakunyara kurusugwe kirwo nka kichinde chonsi nabo igo nayande amangi ayo aireri bagase page ya gatano na limon boigo page ya gatano na kabere ase gazeti ya The Standard watanga The Standard speaks for Kenyans when no one else will ni gazeti iga kose media house lived up to his mantra of the bold and held those in power to account giving a voice to the voiceless yani gazeti ya The Standard nigo yabirige kwana na Eliogi gochase bali batubwati Eliogi yana nire chinguru cha saba Kenya bali batari konyara gukwana yabirige kuwakilisha aba Kenya ase amatukonsi kose yakwane ire nabo igo kole megano eli abange batanyare gukora usinonye abange bakobwa Kurena gazeti ya The Daily Nation bono mambia pechi ya isiku mugano monene oirobuli togaiga nigeukonera agotenga new police unit to spy on you online magana ligigane ngana yumuraibu insomoske Daktari William Ruto asibechi isiku gaiga kulikuwa na the government intends to enhance law enforcement efforts by establishing a dedicated digital intelligence unit for digital policing. Serikali nigobono ebwate birengereri byo guchakia ekyombe bene gyobotuki bwa bali bagosalia obo bagotumia emitandao bobe
ana magana y'umuraibu ense kolengana n'umuraibu ense gazeti iga chibe chikatana limoni kworokia omugano asebo igo ebikorwa ao bia kolekana umwako eta ndase boigo emitandao yali gutumika bobe abange babo unabona chika gichya mandamano niko batumete mitandao ne bichiyomba cyuburali asokwe koralia amesangirekano eyo muraibu ense atabire ireta bange ko sali osiryo bogoma abange tiyo ruchingoma n'ibintu binde binge ko sali gwaigati abanyanyimbo kumia gotiyo ruchingoma nabo igo chisomo au chi serikali gati yabitasiriwa nyimbo gusaligwa ino mangana bono umuraibu ensaboliri serikali guchiriko cha kege igitengo maarum yogo chikuligirelia abali batumeke bobe mitandao ngo chibale kobeko byara umugano iga chibe chikatana limo ni chibe chi asigazeti ya The Daily Nation lakini Elia Taifa Lero boigo asigazeti umugano yo chibe chicha gatatu niko igukwanira serikali kunda kikosi cha uchesusi wa mtandaoni amangana yo nara asigazeti ya Taifa Leo kwirona kaiki gazeti ya The Daily Nation boigo chibe chichiagata chikomi ni gazeti igukwanira ODM party leader Oburu Odinga on why he will be the outfits flag bearer in 2027 na sekigose Oburu Odinga yoromo senator Osiana Boigomurai munyakero bw'ichama ya ODM nkigekogera arachikuru kebendero mwaka 2027 mugano ulikire chibe chikomi gazeti ya The Daily Nation lakini Elia Taifa Leo noro mugano oirobo litoboli omanene isko litakuwa debeni unatia kukwana mwaka nkorogo egotobanga kinara wa chama cha Orange Democratic Movement ODM nere Daktari Oburu Oginga nikobono alireira nga onye chamige uchigosoa ase edebe guchikuligia oburayi omanene bwinse nere urachikubulia bendera eyukuliga oburayi bwinse alikoja kuwana achisoma chiri chiadiani ase omoyega bugosieka umwaka o 2025 nyoro magana YouTube chakabira bono mambia nichube chiko gazeti ya The Daily Nation ya Taifa Leo nichube chichia kabire omwancho muligereri ogetembe television ogetembe fama na ase page ya gatatu ase gazeti ya The Standard iri tukoria lero hotabakladi calls for sobriety as country rolls into politically charged year aso mwako yoiga 2026 wono mwako yoiga urachigutwara siasa enyingi kubatakana nobochori ubu mwako gocha ububono bwaberirange nikubono ikanisa abarai bechikanisa au bakwananirio gerimo banyare kuboria abakenya naboigo abarai banyare gutenera bokongo ase chinga kibunechida kubwa mono nigobono abarai abaiga abechikanisa hose the clergy bono banyare kubori buna serikali nigo ebonete gutena bokongo nabo igo hotegerera ibirero by'abakenya kubwa mono ase amangana uchumi nabo igo amangana aboteraneti obukurume nabo igo egotebona they told the Kenyans not to lose hope or peace of mind amid intense political activity yani kero siasa inyingira chikone kibo mwako yoiga abakenya tibaba sago siria gusiti baba sago chandeka ebirengera limono nabo igo abange tibaba sago tuguta ogosemberi cyagera obukima wika obogendero ino bugano ireri bagakima se gazeti gepeje ya gatatu nabo igo ase page yo egukwanira mangana festivities egukwanira emeyega iyo yanyarete gukorekana ase chinsemo au kubwa mono ase umuchulio Nairobi kera abakenya bangi banyarete kumuka ase geti gose asensemeria Uhuru Park buna elio buna nchere moyo kwarigani omwaka omoya 2026 eri tukoria mwisonde maragoba ekerekoro kibuna abakenya bangi nigo banyara kugenda asa mangana buna bono kugenda korina amato kwendi chipigipigi abande bakagenda wakwa chibicha abantu kosange ndagera abana kumirana ase chinsemo au guchiesa nebintu au buna bono chi swings chi slides abana bakugenda kwendie birunda rundi kumirana nabo igo ko kwachora chora ibintu amasyo buna nchere moyo bochingira ogusikwarigania umwaka umujane bwate chibicha au ebota new year cheer pom color light up Kenya yani buna enchiremo abakenya banyarete ko baba guchingira emeye osibaka bagasona na semega au yokwarigania umwaka omoya na ikireko murikira mangana akorekana umwaka eta umwaka 2025 nigo egoteba health insurance tops such trends that defined the nation ase bintu amangana ali anyare ko bagakurigirirwa mono aso mutandao na amangana abuna bono muroberio social health authority yani kero kurigirirya ingikeria abakenya bange babete bago search online babete bakurigi online umuroberio sha no rotangaine ikigima nabo igo enigma in death 2025 October 15th egukwana na Raila Amolo Odinga nere onyarete koba koserieta liabete likorigwa mono kigima ase emitando unegati yali abete koba anyarete koba kago trend
Na asensemo yechisemi school principals warned against increasing fees. Abarimu banene b'ekisukuru nigo bono banyarire korwa kwegwa egikuru egitinde korwa somo waziri bochisemi mosike Julius Ogamba natibabasa komenta school fees yaborokiwa ase ekisukuru kyabo kiagire wizara yechisemi nebegete chibesa kira chisukuru kuba mono chisukuru cha serikali chibonete koba chikorwa gose aborokiwa bwente gwakana buna school fees. Kera na gazeti ya The Daily ni ya Taifa Leo njumuligirire mugano oyiro bulito epechi ne yakabire gazeti ya Taifa Leo nigikali ubwato mugano asibono egukwanira igoro ya wanasiasa egukwanira wanasiasa wakuu watofautiana kuhusu 2026 baraya banene byama igobono batinkwana cyabo chetayigwanana no nyakera tuwaso taso mwaka 2026 omuya egukwanira umura ibintu somo ya Taifa Leo tuireire abakenya agoyetera emechando emenene kero konyora omugano oyiga omunyakero gobwe gosomo askovu manene wikanisa ya SK Anglican Church of Kenya nere Bishop Orisabit nigo akwanira mangana yuna kotabanga tilibya abakenya bange gotegerera chinkwana cy'abana siasa uba cyakira mapema na yugo kuirera amegendero au gutaikira nigwa unikage eganirie chiki chicho boyigo mwaskovu mane bikanisi Catholic viru banyoro nera nigo aimisira abakenya kwali bagali nene chi family chiabo asomolembe asomwako igo 2026 kerobo igo akobuli serikali nera bwikiranya magendero asaba Kenya ngana likirichibe chichia kabere igazeti ya Taifa Leo nili ya The Daily Nation bwatemagani kauni yumo nchimurigeli emambiabo na kwiranira igazeti ya The Standard umugano yo oroboti kurasikia makiriki ya ODM yota ODM in fighting erupts as Raila's death fuels rifts bono nigo ya rekanire byombembere bibere asikia mekigagia ODM ekiumbe gitangani kirikikanetie kokoro kwibwana na serikali yomoske William Ruto sagota wana 16 a deal with President Ruto while the other opposes what it describes as political prostitution and personal greed yani ebyombe bigabi biriase ekiama kya ODM ekemonigo keria gosigati yabarai nigo bakubura buna mpare ange gose biariganete kima kubwatirana na serikali yomuske William Ruto kolinda sense moyende nigo bagotabuna ODM nigo ebonete gwetenenera gose nige bonete ko bikiama kere independent na bugone bwatenkwana yae omurai bwense omukoro omoske uru Muigai Kenyatta na bwigone gati abarai abange abanyara gukwanira obusibore bwebyama gusamangana a multi party democracy aiga ase ense ya Kenya korende igati yabarai nigo barorekane gotago kiwanenjira ekyamekyo kyachakire ko ikwange no murai bwense omoske William Ruto muganere libagase page 10 egazeti ne ya The Standard omurai bwense osenkwana yomurai ibwense yo kwigoro mwaka kurwase omochiori Eldoret gotoke me county area ya Uasin-Gishu nikobono omurai bwense anyara kuburia abakenya una nigo nonye omwako ita oba omokongu abakenya mbabuse gutuguta ogosemerie wata Ruto's new year message raises fresh hope amid unmet promises nganonye chira chabere chinyinge chitaraba chigwikiraniwa nigo oinkwana yayo murai bwense yagirete nande kaba kenyo gosemere buno mwako yiga anda kebinte biyambe bigokorekana nganonye ensemo buna bono iriye chisemi ensemo yobochenu amangana yoborendi na bwigo amangana yobugambiri abereka gutwara omochando nikobono abakenya ababorigwe
banyare kuburirwa ati babuza gutubuta ogo semeria na kukwanira engane yo sense moyende nigobono ekero mwaka gochaka ewizara iri echisemia murekeire kima kubwatikana no muruberi omoya OCBE na kiaborokiwa barachi goswe grade kiriga 10 ekero gote education sector players a voice new years demands nga andake na kinonyene wizara iri rachi gutenenera ogosoa ase grade kiriga 10 na mangana ye school fees na kibyombe bya balimu biranyare kokora okubwatirana eri hokonyana ase ogwikirania omuruberi oyo epage ne ya gatano na gatatu ase igazeti ya The Standard korinde asensemo yende kukwanirire amangana mange ayo abere gakumurikirwa anene muno buno mwaka okwera ekere gotabuna aliasi amamo chabete kagokorekana gusaria se bintu bitaikiranete enkwana yaye umurai bwense ndochase page nande ya 15 nigekwera buna let us improve where we fell short last year aliasi totanyarite na buna ndokunyara kogorokirira kugoroka kurwaro na boigo gochenjia amange ase serikali asobu oburai na boigo asobugambe bwense ya Kenya na aiga bale basangete birengerere byabo abuna wigo manyakanete cardline agotebanga new year is not the end tali omweli kiro mwaka ogochaka oyiga tali omweli oyo ilineli bagalinde ligochaka na ndo bugima gusyo gochaka ali ase omonto watigirete kugendereria chindoto chiao. Chipechi cha gatatu igazeti ya The Daily Nation, yani gazeti ya Taifa Leo kulendi chipechi chia 12 The Daily Nation nimegano ewekaine akaratukuliria gazeti ya Taifa Leo kukwanera walimu wakataa uteuzi, walimu wakuu wapinga mfumo mpya wa uteuzi wa wanafunzi wa grade 10. Lakini pechi ya 12 baigota principal demand review of senior school admissions amangana umugano oirobuli tochibe chichiga nolibono abalimu abanebe skuru nigo gweta segambe kilikiabo ya kesha nigobono ba miriri ogochorwa kwa bana aborokiwa abekera sikiligie grade 10 asikiliba otobanga anda kabono nigo bwatu taisaneka enchiro gochoru uko gukorekana igati yabo gutamanya abana nga ibakorwa ngesa gukike bakorwa nskuru kike bakorwa inkike libaganeti amangana mange ayibate biringa andake abwatu gutukano bonge chikakia bibuli abange bagenda kolera igoro gochoru kuru mufumo yo asobona abalimu abanene babolire ewizara ishemi koiranirira asomo fumo olionde olingo botangani bugochorwa kwa borokiwa asichi skuru anamangana alikire chibe cha gatatu chibe chia 12 gazeti ya The Daily Nation ili ya Taifa Leo yakorokonyora chibe cha gatatu bono mambia kundi no mwanchomo lire kero nkuligiria omegano yende ase gazeti ya Taifa Leo ko yakora bono mambia digi gukwanira epechi ya 10 ya merongo ebere asebo igo ibwate emegano au aiga Ethiopia
na wadabange kurasa gazeti ya Taifa Leo. Elia Dede nibwate omugano gaiga asibona igukwanira iguru ya Citizen na Prime Minister Oyubu yenu bwate chinguru cha waziri nere cabinet wa Musalim ndani kwa ile sauti ya barua ya Musalim Mudavadi asokobeka gusokoni chama yaye ucha serikali na gukora imirimo ne serikali chama ya ANC gukarabani yo baenge baige sokia barua basemerati ngandake ngoja kumubwata yarenge Musalim Mudavadi kumwali bagali ko libura ibu sema tukarusyo gukarabani gani gobono batu abo ya The Daily. Ni gazeti ya Taifa kiratuka yako. Mimi kulingana na mchumulie bona mambia sama gazeti na nyole copy ya ugwe manyina hare wateka asama gazeti. Na ase gazeti ya The Standard kiro kuchia ko yukorera nigo emurekire tumugano oyo mukuru ase omugano oyo moiga kurase county ya Kisumu ikero bono oyo ringe omo CEO kose omonene wenye gitari eri ya Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital omo koro nigo bono oyo manyakanete buna Dr. Rai nigo asireti obugima bwae kale asense ya South Korea ase bono anyarete kobaga kubikwa asense mweri ya ICU ase amatuko wetane 20 ase bono bill ya nyara koba gukina gusike gochia igoro kigma iyo bono inka etaranyara koba kiwakana ekiro bono enseri ya South Korea etaranyara koba gikobwato ko mubiroye gocha koenwa ase umubiro yo irwa asikuika ase chinse mu kiricha Kisumu koenwa ekiro bono umubiro yo nyare koba kugutigara abo ase amatuko amange nande oyo ni galinginga omu CEO gose boss yenyagitari enene yo ya Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Nando nyorenga Rai nere advisor yo mugabana bw'insabali ya Kisumu Professor Nyangi. Yes, ini gasire bugama bwae kagendrete gosekera gukora imirimo buna omurai abose bono county iri ya Kisumu korende nigo bono enka egendete gukumia goichana gosegendete gutigara no muchando obonne gwikira boniga na ase page ya 20 ase kurigire ase gazeti iga nebwate nande omugano kurase county iri chinse mo chiri cha Western Kenya chi county chiri cha Viga Kakamega na bwigo chonzi chiri chigesa kukiwa omoluya ekirego tabuna Wetangula Mudavadi rejection in Western gives Ruto a headache bono enchira banyara ko bakongorwa guse gosomerwa ko bare ase omoyigo bwa matanga se county ya Kakamega asa matanga yoko mwene omujume omokoro Olugari omoske Cyrus Jirongo niko bono ya kiribuna omoske Musalia Mudavadi na bwigo omoske Wetangula niko bono benyorire asa ko mwe kiagera abantu babo babangire ikiagera tibaranyara kobeka abaluyamo na bwigo ko batebe buna niko basweta se serikali ya omoske William Ruto aso kwenyorera enibo kose nigo beanjete ekero bare ase serikali tibaranyara gokonya abantu boro kongorwa Western kose tibarate makubabeka no nyamo ekero bare ime ye serikali bonengane yo ekororakana nigo ya tomire kose nigo bono ya siariro bobo kuchasumura ibinso muske William Ruto na andake abantu boro kongorwa Western niko barorekania watana nekana kose gutigara magega tibari ase serikali wikira bono ngokorera asinsemo ye gazeti ya The Standard nkorogo. Happy New Year. Thank you madam. Happy New Year to you. Yes, continue. Esikatikiri. Okay. Leo ni siku ya Ijumaa. Januari tarehe 2 mwaka ni 2026. Happy New Year all of you. Okay, taifa lero peti kianda. Gazeti yote go sino mwancho muri. Mwancho muri na tabi no mwancho mategerera ki happy new year to you. Good. Straight. Good. Okay. Na bero mwanafunzi. Okay. Bona kurugiga mbaire mpaka sitokorukanga dondosa hapa na pale mapema. Igega niko tokoso asakoro ku Mombasa Road iga entereba nirega yanyorto mochando monene mono. Mochanda nyorto yoki. Okay, igare ko mnyokie gari jimbero je iguru. Ari ko mnyokie gari esibiti bono customer yani uri ime rendo ko iru bono gochiari yani apiria oyo maka motebia etata gendi gari ngora gosengike akamakuru agata no nevat akagendera ko gotari gari na taite. Okay,
bona bapiria bonse bakamate bone sekire to bone te goteni gari to ikentu ensipi kurugi ga ige kiagera igari njiroko enembe nande bone ga January okay bona akamakuru oraga koraki igege egonte binga akamanya kuru oraga agakoraki akaire gari mpaka service yabo akabe korro bapiria bonse bagaikiroro nerenda agateba bono gukiraiga guikarasi bankoreki ntige emeremo chendete yo ini gakoro ku pension mateka nero manyiri gigabo okay nkurusi gabu nkwere pakatika mchini giga wi okay shapima kwa razangu okay iga bone gotebekana nga omusacha nakare iga omusacha yo iga ni go mukaye aimugitaka muirarari akamuire kerabu buna muire kerabu kumbe ni arengerere tinga musacho yatigarare se kerabu aira nakoreki anganye aira nanganya atigo mugago konya kuakenda grentindi arafu magro aira ne abugurikire gento akoreki atamagende bono gaige gotebekana nga omusubati na bagurire to musacho endagire gentindi akaira na paka nyumba akariga akaeni binto byonsi pia kabata akoreki akagenda omusacho gakuruga aliepa ogoika mwa nyumba akanyore nyumba digere eoli musubati na emba biwakora tengware gora motebia okay omurikiona gigabo nigakoro kumwandishi wetu okay makuru nkurusi gabo nkoire paka asakuru kwa mutuani nige gotoka gaiga na Machakos mapema kuruga iga Machakos Mungu anakare gaiga bali no muga mungi no ebia sana bamenyete buya yani bamenyete maisha mazuri kwa razao ra duniani okay bono yaikirite baisike ba mwabo mu muroyo ngona gocha bali na mono lenga kiye Christmas pamoja ne talikia yemo ngona gocha bali bono musubati atebeteiga musiko minura baisike ba minura alenda abu usenche ngende igocho legente kemo baisika ba minu bachire ga mono bachire abakona gonsabira liuka bona sikirete ororo balende gabo gosokoreki gose nche nganye sachare na bakumeti go chigi gabo abro na kolire gaseti yani ya taifa lero kwa razangu ra dunia ni mugakanche msi onkoroko kibacha iri sokoro kira wakolire gazeti yo ndocha se DN2 bagotebanga woman to woman marriage musubati konyomo musubati onde yenenga na gokorekana asegesa kukirikia baikoyo abagusi na boiga bakamba akabagusi akonyo abagusi ngonyo emegano nere to koraiga eminetinga okonyoro musubati otabwati omwana ekera aroriringe miaka yachire na ntakonyara konyora mwana origyo musubati ondo bwato omwana gosibwe bwateraneti ocha kugendereria gesaku kwanyoro musubati narotigeire kare omutakano mwako yani gasirite otigaira atabwati abana sitabwati omwana omumura yabitererio nyoma gosorete omusubati onde ocha kumuberesia omusubati obwata abana omusubati orachikonyora abana bokugendereri egesaku abunebe sama opera ebisa kubigo kora boigo korengane gazeti ya The Daily Nation eri tukoria rero abakamba abagusi abaikoyo amangana ya igana rororo onkorogo twabere to kora imegano buneyu abasubati nkonyo mo bara abasubati bande kogendererie gesaku lakini ngane yo ekororokana muna sense mo yeri chiko abangini go bakonyora bukongwane ne mona samangana inheritance kwewe nibo yani kwewe nonye ebintu buna chitaito didi na boigo ebintu biribie family eyo engana mo angakia saba sacha baro nkonyo mana bari musacha nanyare ko mukyo musigare to mwana onde street rende kyare nere taranyora bana ga bone si gazeti eri tukoria lere murekirita omusubati kunyomo omusubati oyo ligete gazeti yabone takora cheki abasacha barongo nyoma na bari ndigi musacha onde kana ncho bwati abana okorogo sokoro to bwati abana imbwata abana takonyoma rende mwirira ari mugano mwancho murigirira abuno to korera mwancho murigirira nabo igomotegereri abuno to korera kigazeti cyeri tukoria rero ekira to chaka gusekerera kitari kibere omutinyo yiga omutanga nikigima bo mwaka 2026 nekene ngano tukira magazeti gabo mweli mwanchumulira se ichile kibire etwani ensemeiga entunda eiga ya 2026 nyere nsemo ya kabire etwani enere ntangani kigima ntangani soko lene ntangani the first croc kuroki usali ngoko ngakie kurugwa etwani ngakie kuru tali croc Cock. Ate magari wanchu
muri boigon tukubwatirania singambeyo tuskatu chiarege kogera etwani 2026 tuko macho kigima ngangali gokwa okugani kwa Gangamari. tuskatu chiarege ngurwa professor Nguruko Matilda Obaigo. Umugaga James ankarago. Iri. Ui. This boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Abagusiba minto esimwaika momanyete nje James Omarigongwae na akabere mu governor wa Kisii County bono ndi retired ayana nabwate no gutuma amakwani ane anyuia mwaka uyu buno guchaka iyo nkoba wishi abagusiba minto esimwaika mwaka uyu chake buya naenda abagusi tobea mobu n'abagusi nanto twaro mwaka omuya umwaka oyo nabora abo mwaka bwa mangana amange lakini enda abagusi ibuna twarenge korukare ntwe manyete nane ntuma twakora ebintu byito igonche onko basabanga tigatobea mobu no mugusi going forward no mwaka omuya o 2026 abo mwaka bwo obomo na magenderero n'obwanchani otokogenda bosio mbia mono sana nyasaye abakonya. Thank you. Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari yakire gumaso gusegasegere mechando aoya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyo mu cyubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu jasina ngete na tambi ngasawo yido saboyo mo anye ndobo moyo muna ko batebi nzi ko batebi omurali timba so abo chimindo mo ko yija maria ya no ko be kanga ekene enyagitari eye yankonya sana yani batenya sana ngambia mukirege digama naga na kwa ile operation mara gatatu okugoro no lakini lero ma nda wake te wow awango tomera omupisa lakini lero na tosa kutiye bwana ekerekia soko enda tambe kanyago tare digama naga na kwa ile operation kwa nongo chama Eka mwana sani mahu kumene korelelas, osteri wakora.
Bono kanya kuba na yoga ko ba tirete. Kanya matera ko ne mwana ya ko ya matera rege le pie karimo toro. Kanya hate, ne itali ne na ko. O robo ko eta, o se no ba ko matera. Yes. Ai ni kama ni kuja. Ne ka ba ko ba tirete mo ba ko. Asamange bakirisi migwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. National anthem ya never. Hallelujah. Jirnete yese nese mama ke munte ke moni kinga koro tacho. Okay. Tiga to chabo ronge ka kabisa serious. Abarai baito. Eben koboliole, eben nole kerogo, there is no problem. High five. Happy New Year. Abarai baito mwense pi. Eben koboliole. Eben nole kerogo mwense pi nabata every Happy New Year. Kongole abarai baito mwato sukumere paka mwato ikiriga. Abarai baito bono ni nuntate kukwanira tari asobo berende bono kukwana tole aiga bana bato engange sarate to ikarazete muraiti maiti ko sono ntegerete andons pia suraye. Okay, ntate ko boliga ngwato endagira ntunto kaneti ngwato endagira mwato letere amasiga iga tukama muriga bwesu gukumo kalete mechere wicheba mukalete sukali nande tali yemo mukalete binte binge. Okay, kwarazenu ra duniani inturende ntubona abantu bawo bokwakira chikura na ndi tukagokezo kukwama buya mesha pima lakini ndatengo te umugambika ntuntu alenge naacha nandagireji ndagira ntu alenge naacha tabatali please bono totebi chindagira ayo toretere chindagira ndio tualire lakini bono chindagireji na chio muntu koenda koiriro mwane suku na chio koenda koiriro mwane suku abarai eben kubuli olebe nole kerugo ntuge ntete bono iga esukuru pisto irabane esukuru endagira keri eria asante gwato ete ntutura akana asante gwato ete ekiagera ne mburantu ako ete na ntu ekura mapema. Okay, egento kene ngotebyo murai egento kene ngotebyo murai aso gwanja kwaho aya toretere bituma tokomere tali otoretere bituma to koli buna gwatoretere to bosi tokali no never toretere bituma iga tokoma komere galia toretere amoyo gabu tokoma komere indirene ne toko romurai mbuyore kara konya no abantu no 40 straight aba 40 bate ibalinga omuntu otokonye tenyarebe mwakire kura ekiagere bituma na nabo cha mwana ko tawrio motoliro very smart bono rocho murai kwa maestra akini intu na bana inchi ntobu atena intu mochando gete frani ntobu atobo chanja gete sapi matena ntobu atobo chanja gete obo chanja buleiga togote umurai indera tu amonyoro murai twalinge kulia ndera tu amonyoro mwezi bimo kaigoro togendo nyarebe umurai nakabwato bosi murai nakabwate chisabuni murai nakabwata mechere gaki murai nakabwate amasiyo korugana nditali abama mange. Okay, abana ichire tu acha bantu agote murai na ebieka bono gaigo mochanda so gakare okoira abana esukuru tabatari abarai bono ndonyo gokonya gukare ano abututagitentu no abututagete aya tutebinga aki nkuruga kare osere chiribusa isano kero mochibuna kwale koruo bosi buna kwale koruo amaziga ali kogenda nkurure chiribusa isano abana bosi bagende school wichebo mochibunore gose koraiga kara konyango nebane chintakana balise nangina bataiyo. Okay, kara konya na abura kaga bono iga mapema nalitoko manya kibona nayo murai bugoli ngobo ebituma irira mukanya rebo lio sirete
gaki wani sikwa moire iga tata ogokuma ekenyore kiae bono kwabeire straight rakitalingane chindagera monya gotoretera aye ndagera kwanza chindagera che mwatoreterete tukali bono iga nchiye chigakare gari echigakare chau bona abatari omwana agende sukuru abatari omwana agende sukuru achikoba neratware gesongo bune ekio bwatogototebi iga igonta temba tebia barai nuna bantabaya naba nimbanchi tabarai egento mogokora torigereri ngoga igase amangana school fees echire chinkongu abana inchi bao boka banyene ngokubale pressure tabatari orocho mwana na baetete aroma to umubuli oyo omotakapi omwana na baetete aetete kabisa abwate tigiri nantalia yemo wi abwate aetete ogweta kuri okonene lakini bono mogakachi gwake hesabu ngakingokora mongi naye ngakiosto gokora momurori omino gakarengo mbuna tokonya murori ominto nere nabwato yoye nere gwapi igo asobwenge abarai bono gaiga aro bono genda chaka kurigina mchi aba CTF echo bali mororo bali motaraso ebirogo nainu kanya gototereri bike ayo taraso ekero tabatari tiga gwechanda mono onya kwale tagusena karibu ori ore imetigate chiri muno ni 10 omwana agende school mapema siwapemberesi abarai wara siwasorori never onya naimokire nyimbe yeiga abarai tabatari please tokonye side yeji esukuru peace gosere nono gokomera tokomere mapema siwapemberesi wara siwasorori never